Торт борона. Ха. Daryog'ingni ko'tarib olgin. Ha, endi keladi. Bo'ldimi? Ha? Bo'ldi. Qo'yadim endi, nolo. Qo'ydi. На пол. Мен бояса. Зимняя кухня. Айрат? Бу жаққа қарап кетип қалды деп завод. Мен оны кесіп керек. А, бу жаққа қашып қалды. Надо все подогнать, вот. Подрезать. Там да? Бу. Тигида мас. Метром все. Как надо отрезать. Бұл енді бұлшекке қарап ұрлатам. Машин бұлшекке қарап алып келесің. Құрын суға қойы мейді ма? Четілеш алып, четілеш алып, яқы бұлшекке қарап келесің. Бұл әді, бұл. Сәл шықып тұрайын, түрін. Ер құрын. Торта усе поле далеким. Бьо. А, на торта. А, торта. А, торта. А, торта. А, торта. Ёмки себе мозги. Приеду. Все промерили. Мы бросаем как хьет. Мы наши бурчеки, наши бурчеки улицы. Все будет находиться где нужно. Вон, вдали. Значит, вот что-то, да, озгин, озгин.